Oke, balik lagi sama gua di sini di Satria Supermoto MC. Jadi apa yang bakal gua unboxing apa? Nanti kita lihat. Oke, jadi video ini support banget dari Om Erik. Dia member dari Satria Sangat TI. Ya, terima kasih ya Om Erik, terima kasih buat kirimannya. Juga sekarang buat preparation aja, kita siapin gunting sama cutter buat buka pagarnya ya. Buat buka pagarnya, terus jangan lupa ya pokok gigi mau sama korosnya juga buat bikin api. Jadi langsung aja ya kita aja. Aduh, belum mandi gua. Oke, jadi ini geraknya buat kalian ya, gede-gede, gede-gede ya, gede-gede semua. Sekarang kita bakal bukain satu persatu dari yang paling kecil dulu. Oke, yang paling kecil dulu kita buka. Apa isinya, penasaran? Oke guys, sekarang kita cari yang paling kecil dulu nih, yang mana? Ada 4, tuh, dua, 3, 4. Apa ada? Oke, kita buka nih yang paling kecil dulu nih. Oh, apa ini? Ini isinya adalah handguard merek Modish. Lumayan. Alhamdulillah. Kita buka lagi dalamnya. Lari. Tabur. Tabur YZ kayaknya ya. YZ, dan ini dalamnya masih ada bungkusan kecil lagi. Lumayan. Good conditions. Putih. Nanti kita bakal warnain warna hitam. You'll see the black Satria. Biasa bagus. Oh ya, benar. Oh bukan, ini dia itu riser atasnya si apa, stang merek Expeditions ya, mungkin kalian bisa lihat Expeditions cool. Lusak perangnya. Set depan pakai Rossi XD kan, ukuran 300 itu depan. Oh, I just love it man, love it. Oke, kita pilih dulu.
mungkin kalian udah bisa nebak dari yang pakai Ya. Bisa kali. Ada yang belakang. Ini yang belakang. yang belakang ya. Yang belakang ya. Pak, naik 1 gigi lah. Bagus, keren. Ini Pak. Kondisinya bagus banget. Spring XD. Kayaknya masih sama ya. Gue nggak terlalu tahu soal merek juga. Keren lah. Ini juga masih apa, jari-jarinya masih kentang juga. Jarinya masih bagus. Baik, keren. Bagus. Bannya pakai Zeneos, yang depan Sport XR. Ya ntar gua kayaknya bakalan ganti banyak. Pakai dual sport, ya kan? Biar bisa garuk tanah juga, dan lebih enak buat garuk tanah. Oke, yang paling gede. Apakah untuk jari The biggest price-nya. Stang fat bar, bukan fat bar sih, stang expedition, pakainya expedition. Expedition bisa saya lihat. Dan ini ada WA. Jadi inilah upside down warna gold.
Oke. Thanks for watching.